Kardom de Karbi an po atum ke he. Neli men ke Phoklok Terang. Neli arjulong nangli labangso office along akimi lang pusi arjulong, lasi nangthanji nangphan laso alam. Ahok lo neli akimi lang. Lasi nangli nangkeng harjakji pulote non nephong vangthu ta da. Permission ave vang longle. Pini arni an ne majok permission ta hanghip pin lang, minister arum, minister latrine anta ne pokchokot te permission ave ta damjai titi ne. Lapuson si ne klembom non anta. Lake minister arum kali, lasi nangli application tokra, lake collector office pinak po application tokra pan arlo ongdunoi Mister Phoklok. To, arlong toinoi. Nangliphan kasedeng neli Karbi Ingti te delo, sita ning oi-e. To, check hand chipisi nangtum. Karbi Anglong alongle kejorver aphan ke check hand kali, nangri si nangthong bo, chinilo bo. Nangli lapuson alam kaningje chokche pilo. Lahai atangka jat ke nangli pen neli cherap-et kan netum ali kedoji. Lasi nangli son alam tene dela ingni noi pitang pupe neli ingni lun pone mena. Ladak ke nelitum kachopha aluhi sarpo atum aphan si pangni chot, nanglitum aphan sonson ke hu ladak jo hu ra keter nai dim. Phoklok Terang aphan si nang nangchuri lo di. Mister Phoklok Terang, nangli damjui si keme poma non ma. Neli damdelang, neli nepok chokor ong latrine dokang lang non ladak. Nang ason ahi idai nephan ke nelitum ke kejun alang, latrine alang anta nangpipe. Chinilo bo. Chok neli chepi-ing bom, hiyang bom, checham bomji ladak. Pute nangli kelang jun ikpik arokom le di. Chetheklonglo bo nangli, non la Karbi Anglong alongle kejor apharman. Non nangli hi keyang adim anta ave, ha thengpi angsong le jam moi nangli ke chinilo. Thengpi angsong ta heng ne. Plastic industry khuli detji ne mena amat neke chinilo. Dak lo kejangpo. Best idea lo lake. Rongsam best idea ke ma. Nangli ason kamatha chokche henlo Karbi atum ke non puta chingthur thekthedetlo. Karbi Anglong le kon bomlo. Lahenlo langdamtha Karbi atum inglong atok atok. Town ke bang ason jorbom jorbom. Langdamtha Diphu, Kheroni, Dokmoka, Manja sob, et cetera anta sob bang ke si cherai lap, non ke Dongkamukam cholo. La anta nangtum aphen udun si keklem nangdi, chainong sup, phak sup, bi sup atum nangtum Karbi Anglong alongle del ma ha, nangtum ha, kejor thek ke. Pan nangkangton thek apot nelitum award nangpi nangliphan. Non ephrang pen lapuson kacheplang abangphu aphan ke sarpimar apini ban si harlubi, chinilo bo. Lason patherak rete nanglitum cheplang bompo, Karbi Anglong le jorbom jorbompo, mo ke bang aso si nangpleng hup dak ke. Laso alam bang nanglitum bang matha parching chet sonse mesenji bon, chinilo. Nangtum komat mat si laso akam klem bom ma, ington melo. Ahok lo. Nangtum dam melo non pen dak pen. Da, dam da. Itum malik hi kereng ateng ke yo, monit si meklok re no ma. Majok ta nang non ke pasiksak longlelo, la mat nang pasiksak longlelo non ke. Lapen ison alam, si im, nang hala la nang malik aphan di, ingti yok pulote, menthu yok piri non. Chinilo bo. Lahan itum pachumi piong ong pulo lahai meklok atum, ekdom. Chorolo, neli sakor aphan nangli kethan un apot, neli anangse tame chorat po pini pen. Anangse kali, nangli chelarle bom te Karbi Anglong sok asang an ke, anangse cholongle. To, lang nang to. Korpi nang ke pi apotlo ne, nang meng-et ver kaike. Junjelo ne jorlang de, pini pen keselo ne. Jorlang kejundet abang o kanghon elam, bonta chorai pu mathari la nephan. Sengve kehang ke-okpet nangphan de, jorlang kejun monit ne lam chorai re. O korpiso la nephan, jorlang ebong vantha nang. Nangtepo aphan chojak deri nang, o Okor pisola nangnephan. Jorlang kejundet abang o kanghon nelam. Bonta chorai pu mathari la nephan. Jorlang apreng le do-o sita ne korpi, non ne bong vanthu tha te na.